masa pianin i biak Pasian min tawh hong nohset masa hi ing ei. Pasian kiang pan hong pai lungnopna thupha, sinnopna thupha nang le na innkuan tungah Pasian in hong tungsak henla, tua tawh hong tuam den ta hen ci-in ah thupha hong pai ing. Tua khit ciangin ah Pasian in nang le kei hong it mahmah hi, hong ngai mahmah hi cih zong kitheisak nuam hang. Tua khit ciangin ah tu laitakin kim le paam buaina, gam buaina, patau linglawnna, dipkuatna le vai tuamtuam hangin lungsim gimin tawlin a om mi khempeuhte le vai tuamtuam hangin singim mi, lunggim mi khempeuh i biak Pasian in tua kawmkal sung panin zong ama kiang pan hong pai ahi lungnopna, sinnopna thupha nang le na innkuan tungah hong tungsak ta hen ci-in ah thupha hong pai ing ei. Tuni Pasian kammal tawh tha la khawm dingin hong zawn ing. Johan a lian 6, a neu 67na ahi hi. Note zong na ciah nuam mai uh hiam, cih ahi hi. Bang hangin Jesu in hih a nungzui 12te kiangah hih kammal na zang hiam cih lungngai khawm ni. Jesu khasia maw, ahih kei leh a mite tungah lunggulhna, ahih kei leh gennop khat nei leh kilawm hi. Bang hangin ah Jesu in hih bang kammal ci hiam cih a lian 6na sung i et ciangin, a tungah a lian 6, a neu 66na sungah bang na ci hiam cih leh, hih bangin a thugenna hangin a nungzui, a thungai mi tampi tak kilehkikin Jesu nung zui nawn lo hi, ci hi. Bang hangin mi tampi takin Jesu nung zui lo hiam cih hih a lian 6, a neu 66 tang i et kik leuleu ciangin, Jesu thugenna hangin ci-in ah na na gen hi. Tua leh hih a lian 6na sung i et ciangin Jesu in bang thu gen hiam cih en to kik hi lehang, Jesu in bang na gen hiam cih leh, kei pen nuntakna an ka hi hi, na ci hi. A lian 6, a neu 35na i sim ciangin, tua ciangin Jesu in, kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi, ci-in ah na na gen hi. A lian 6, a neu 41na i sim kik leuleu ciangin, kei pen vantung panin a hong pai an ka hi hi, a cih ciangin a nungzuite phun ngeingai ci hi. A phun uh bek tham lo-in ah bang na ci uh hiam cih leh, hih Jesu pen a nu le pa i theih hi a, Joseph tapa hi lel lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin vantung panin ka hong pai ci thei peuhmah ahi hiam, ci hi. Jesu thuhilhnate sang zo lo, um zo lo, sang thei lo, hi sa thei mahmah lo. A nu a pa zong i thei hi, a sanggam u le naute zong i theih luat hi, ci uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah bang na ci beh lai hiam cih leh, a lian 6, a neu 47na en lehang, a mantakin kong gen in ah, kei hong umte bek in nuntak tawntungna ngah hi. Kei pen nuntakna an ka hi hi, na ci hi. 49na ah, na pu na pate un gam sungah manna ne uh a, a vekpi un si veve uh hi. Ahi zongin vantung panin a hong pai an a ne mi peuhmah si lo ding hi. Kei pen vantung panin a hong paisuk nuntakna an ka hi hi. Tua an a ne mi peuhmah nungta tawntung ding hi. Leitung mite a nuntak nadingin ka piak ding an pen keima sa ahi hi, ci hi. Tua bangin ah Jesu in ah thu na hilh hi. Simsuksuak leng 52 ah, hih bangin a thugenna hangin mihonpite khat le khat kitawng uh a, bang hang, bangci-in hih mipa in nek dingin ama sa hong pia thei ding ahi hiam, a kici uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, mantakin kong gen in ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte a nungta tawntung hi a, ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka sa an taktak hi a, ka si dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ahi uh hi. A nungta Pa Pasian in kei hong sawl ahih manin ama hangin ka nuntak mah bangin keima sa a ne mite zong keimah hang mahin nungta ding hi. Tua ahih manin kei pen vantung panin a hong pai an ka hi a, na pu na pate un ne-in a sih veve na ante tawh kibang lo hi. Hih kei hong piak an a nete ahih leh nungta tawntung ding hi, a ci hi. Ci-in ah hih bangin ah thu a hilh ciangin mi tampi takin za thei lo, sang thei lo, um zo lo uh ahih manin ah Jesu nungzui nawn lo in ah, a lian 6 a neu 66na sungah, tua bangin a thugenna hangin a nungzui, a thungai mi tampi tak kilehkikin Jesu nungzui nawn lo uh hi, ci hi. Tua Jesu nung a zui nawn lo mi tampite bangin a nungzui 12te kiangah zong, note zong amaute mah bangin na ciah nuam mai uh hiam, ci-in ah Jesu in ah a dotna ahi hi. Hih bang mah in ah zong tu hun in ah zong ei thu-um mite tampi takin a upna uh nusia-in, a upna uh paisanin, Jesu nung le ngatsanin leitung lamah a kalsuan mi tampi tak om ta hi. Pasian i thugen, Pasian i kammal za khin, mu khin, ngai khin, Pasian i hoihna zong sin khin, thei khin napi-in, ahi hang a ngaihsutna uh, leitung ngaihsutna, tua ciangin a pilna un khinkhai, a khinkhai uh ciangin ah Pasian kammal pen san dinga hisa thei lo, muangmawh, kicingsa lo, ahih kei leh a upna uh kicingsa lo in ah Jesu thugen tawh a kibang ahi ama i kammal, Pasian kammal pen sang zo nawn lo, um zo nawn lo in ah upna panin ah a taisan mi tampi tak ki-om ta hi. Tu-in zong nang le kei Pasian in ah tua bangin ah hong dong kha zenzen leh nang bang na ci tam? Mi tampi takte in zong nusia ahih leh, taisan ahih leh ci-in ah na upna na taisan tam? Tuni-in ah dotna a kidong i hi hi. Jesu in ah hong dong kha hi leh nang bangci na ngaihsut, bangci na dawn kik tam, sanggam, ci-in ah a kiphawksak le a kihanthawn nuam i hi hi. Jesu thugente mah ci-in i nuntakna sungah Jesu thugente mah nungtasakin, Jesu thugente mah tawh nungta in, a tawp dong i nuntakna a tawp dong a kalsuan kim ciat dingin ah i biak Pasian in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen.